Unit 14. Weather. Kakvo je danas vrijeme? Proleće. Mart, april, maj. Toplo, sunčano. Leto. Jun, jul, avgust. Vruće, vedro. Jesen. Septembar, oktobar, novembar. Pada kiša, oblačno, magla. Zima. Decembar, januar, februar. Hladno, pada sneg, mraz. Language in use. Danas je lijepo vrijeme. Sunce sija. Temperatura je 20 stepeni. Nebo je vedro. Juče je bilo loše vrijeme. Duvao je vetar. Bilo je oblačno i prohladno. Zimi, leti, u proleće, u jesen. Points of compass. Strane svijeta. Istok, zapad, sever, jug. Istok, zapad, sever, jug. Na severu. Severni, severna, severno. Severozapad. Na jugu. Južni, južna, južno. Jugozapad. Na istoku. Istočni, istočna, istočno. Severoistok. Na zapadu. Zapadni, zapadna, zapadno. Jugoistok. Language in use. Na severu zemlje je hladno i zima je duga. Na jugu je toplo, ali u jesen često pada kiša. Na istoku zemlje je vetrovito. Na zapadu zemlje juče je bilo prohladno i oblačno. Na severozapadu je -5 stepeni i jak mraz. Na jugoistoku zemlje je vruće i vlažno. Geografija. Severni pol. Južna Afrika. Istočna Europa. Zapadni Balkan. Srbija je na jugoistoku Evrope. Niš je na jugu Srbije. Novi Sad je na severu Srbije. Phrases. Pada sneg. Pada kiša. Mraz. Sunčano. Vruće. Oblačno. Magla. Sunce sija. Nebo je vedro. Vetar duva.
stepen, vetrovito, jak, vlažno, prohladno, suvo. Omiljeno godišnje doba. Steve Bond piše domaći rad Omiljeno godišnje doba. Na polju pada sneg, vrlo je tiho i mirno. Volim zimu u Beogradu. Sada pada sneg i sve je belo. Danas sam šetao po parku. Nije bilo hladno. Danju je temperatura oko 2 stepena, a noću je mraz. U parku je bilo mnogo dece. Igrali su se i pravili Sneška Belića. Želim da idem na Kopaonik, planinu na jugozapadu Srbije. Volim da skijam, a tamo su vrlo dobri skijaški tereni. Ne znam da li mogu da idem na odmor u februaru. Imam mnogo posla u kancelariji. Poslednji put sam bio na odmoru u oktobru. Bio sam u Jovanovoj kući u jednom selu u Šumadiji. U jesen je priroda vrlo lepa. Nekada pada kiša, ali je u oktobru često prijatno vrijeme. Jutra su prohladna, ali je danju toplo i sunčano. Ne volim da idem na odmor u julu i avgustu, zato što je velika vrućina. Također, svi idu na odmor u to vrijeme, pa je svuda gužva. Više volim da idem na put u junu ili septembru. Nije mnogo vruće, sunčano je i prijatno. Ako ne mogu da idem na odmor u februaru, možda mogu da putujem u maju. To je moj omiljeni mjesec. Proleće je najlepše godišnje doba u Srbiji. Možeš da putuješ na jug ili sever, na zapad ili istok i svuda je lepo. Sve je zeleno, nebo je plavo, temperatura je idealna, oko 20 stepeni. Duva topli vetar. Steve je završio domaći rad. Gledao je kako sneg pada, pa je onda otišao u krevet. Vocabulary. Na polju. Tiho. Mirno. Vrućina. Plav, plava, plavo. Skijati se. Skije. Najlepše. Sneško Belić. Danju. Noću. Planina. Domaći rad. Poslednji put. Svuda. Selo. Priroda. Omiljen. Omiljena. Omiljeno. Mesec. Praviti. Godišnje doba. Gužva. Završiti. Language i news. Ne znam kakva je prognoza vremena za sutra. Danas je lepo vrijeme, sija sunce, a nebo je vedro. Ljudi u Engleskoj često govore o vremenu. Steve je došao na vrijeme. Izvini, ne mogu sada da razgovaram, nemam vremena. Vreme je da pođemo. Imaš li vremena da se vidimo? Language i news.
Imam 2 dece. Išao sam u park sa detetom. Išao sam u park sa decom. Deco, dođite na ručak. Gledala sam decu kako se igraju. Moje dete još ne ide u školu. Ne idem na odmor bez dece. Pričao sam priču detetu.